Alors, rebonjour, chers stagiaires. On va voir les différents types de communication verbale et non verbale, bien sûr, en utilisant le processus de la vente et de distribution, enfin, le module d'analyse. Alors, on va commencer par la définition. La communication est un processus continu qui consiste à transmettre un message d'un émetteur vers un récepteur, à en vérifier les effets, à préciser, à clarifier et à transformer le message à nouveau si nécessaire. Donc, nous avons la communication, la communication, il y a تواصل, il consiste un processus qui consiste à transmettre واحد le message, واحد رسالة من واحد لواحد. هذاك اللي كيصيفط الرسالة ولا qui envoie le message, on l'appelle l'émetteur et il va l'envoyer vers un récepteur. Celui qui reçoit avec le message, c'est un récepteur. اشنو هو le rôle ديالها pour en vérifier les effets باش كنفيريفي التأثير ديال هذيك الرسالة. alors باش نبريسيزي باش نحدد نشوفوا واش فهم، اذا فهم راه مزيان، ما فهمش كنحدد ليه bien sûr ou bien sûr à clarifier ou bien باش نوضح باش نوضح. Sinon, je vais répéter le message à nouveau, si nécessaire. Il a fait un stage avec le message à nouveau. Donc, قلنا بلي هادو les composants, on appelle les composants d'une communication. شكون هما des composants d'une communication؟ عندنا l'émetteur qui va envoyer un message vers un récepteur, bien sûr à travers une canal. Hein? Donc, le, le récepteur, il va faire une action. غادي تكون عنده واحد ردة الفعل. هاد ردة الفعل تقدر تكون une question. مثلا ملي كيعطيه ان ميساج الاخر كيعاود يسولو. عطيتك ان ميساج انت كتعاود تسولني. ملي كتسولني كنفهم باللي واش الميساج فهمتيه ولا خصني نعاود نشرحه لك ولا خصني نعاودو بصيغة أخرى. ou bien la paraphrase donc ملي انت كتعاود ليا النص ديال الجمله ولا الجمله اللي قلت انا ولا غير الكلمه الاخرى كتسمى لا بارافراز. هنا كتبين ليا بلي الميساج اللي صيفط لك vous l'avez reçu. ou bien la reformulation. donc la reformulation شنو هي؟ قلنا هي انت داكشي الميساج اللي كنقولوا لك انت كتعاود تردو ليا بطريقه اخرى، دونك كنفهم باللي راك فهمتي ou bien خصني نعاود لك ou bien هاد لي تخوا هادو اللي كيتسماو la rétroaction ou bien le feedback. Donc, à travers le feedback, que le récepteur va comprendre, que l'émetteur va comprendre est-ce que son message a été bien reçu chez le récepteur ou bien a besoin d'être clarifié ou bien d'être reformulé, etc. C'est bon? Donc, on va voir la communication verbale. La communication, la communication verbale, elle est basée sur des mots et des phrases. L'émetteur envoie un message oral à qui le récepteur répond. Cette réponse, c'est la rétroaction, qui permet à l'émetteur de savoir si son message a été bien compris ou non, et s'il a besoin de le reprendre en clarifiant ou en précisant à nouveau. Donc, هنا هضرنا على la communication verbale. La communication verbale قلنا هي lorsqu'on utilise des mots et des phrases. إلا كان l'émetteur استعمل كلمات وجمل باش يدوز واحد لو ميساج، alors راه نستعمل la communication verbale. ردة الفعل ديال لو ريسبتور اللي كيدير من بعد كي reçoit لو ميساج هذه كتسمى لا ريترواكسيون، ومنها كيعرف ليميتور واش لو ميساج ديالو كيف قلنا بيان
واش وصل, bien c'était reçu, ou bien a besoin d'être clarifié, ou bien de le répéter à nouveau. Donc là, la communication non verbale. La communication verbale, elle est exprimée par des messages non verbaux, à travers le regard, le sourire, les gestes et autres. Donc, la communication verbale, il y a les mots et les phrases. ما غير ذلك أي حاجة ماشي كلمات وماشي جمل داخلة في la communication non verbale اللي هي par exemple le regard, le sourire, les gestes et ou autres, les mimiques, les signes de la tête, etc. بزاف ديال الحوايج اللي كنقولوهم communication non verbale. Donc, communiquer ne signifie pas seulement faire passer le message, mais savoir écouter. Donc, هنا تنقولوا بلي communiquer ولا تواصل مع شي حد ماشي غير ندوز ان ميساج, مي كيخصني حتى نعرف نسمع, les techniques d'écoute. Également, la personne qui parle, pour cela, deux types d'écoute sont utilisés, l'écoute active et l'écoute passive. باش نكون مستمع مزيان ولا باش نتواصل مزيان خصني نكون مستمع مزيان. باش نكون مستمع مزيان خصني نفرق ما بين deux techniques d'écoute, ce qu'on appelle l'écoute active et l'écoute passive. Donc, l'écoute active, il permet la participation du récepteur au processus de la communication au moyen de la rétroaction, qui est un moyen de savoir si le message a été bien compris ou non et s'il faut amener l'émetteur à clarifier ou reformuler son message à nouveau. Pour cela, on utilise différentes techniques qui sont la paraphrase, la reformulation et la question. Donc, l'écoute active هي اللي قلنا قبيله. بحال قلتي كتستعملوا la communication verbale. كنستعملوا إما la question, إما la reformulation, إما paraphrase. هادو هما اللي قلنا كنستعملوهم comme rétroaction, bien comme feedback اللي كيديروا le récepteur باش كيبين l'émetteur باللي الميساج ديالو راه إما وصلو وإما راه محتاج أنه يشرحوا ليه, etc. Donc, l'écoute passive. L'écoute passive consiste seulement à écouter la personne qui parle en lui signifiant les réponses par des messages non verbaux, sourire, signe de la tête, etc. Ou des messages verbaux, oui, non, je comprends. Donc, l'écoute passive, ما كيعتمدش على la communication verbale, ما كيعتمدش على جمل وكلمات, mais كيعتمد على la communication non verbale, par exemple, le sourire, les signes de la tête, etc. Ou des messages verbaux, les très courts. Oui, non, je comprends. Une phrase, une large phrase. Donc, là, on va passer communiquer les bons messages. Les messages satisfont les besoins du client. Donc, أنا غادي نعرفوا كيفاش نحاول نتواصل برسائل اللي كتكون مزيانة. Donc, les messages satisfont les besoins du client. Donc, الرسائل ديالي داكشي اللي كيفهم مني الكليان, que ce soit بالكوميونيكاسيون فيربال بالجيست ديالي هذا ولا بطريقة الكلام ديالي, هذه كتساتيسفي لي بيزوان ديال كتربي الحاجيات ولا الرغبات ديال لو كليون. مني لو كليون كيعجبو الحال وكيكون ساتيسفي, et communique sa satisfaction à l'employé. Le client تيعجبو الحال كيقولها ليا, تيقول لي دونك جو سوي ساتيسفي, عجبني الحل هنا, عجبني الجو, عجبني هذا مثلا, etc. Ce qui procure la satisfaction de l'employé. هنا l'employé ولا المستخدم حتى هو كيعجبو الحال ملي كيشوف لو كليون عجبو الحال وعجبو عجباتو لا كومونيكاسيون حتى هو كيعجبو الحال. دونك هنا l'obtention d'une atmosphère harmonieuse كيخلق واحد الجو اللي يكون ناسق منسجم, كيعجبنا الحال نخدمو, الكليان كيعجبو الحال انه كاين عندنا, etc. دونك كيكون واحد الجو ديال العمل تيكون مزيان. Accueil du client en salle. Donc هنا كيفاش غنستعملوا la communication pour accueillir le client à la salle. Les relations avec la clientèle. Les changements socio-économiques ont entraîné une évolution sur le plan des habitudes et la mentalité de la clientèle. Parmi ces changements, il faut constater une réduction du temps que le client passe à table. C'est pourquoi les techniques de service doivent évoluer afin de préserver une part importante au temps consacré au client. Donc, من قبل كانوا لي كليون كيجي لو بغا يتعشى كيخصو واحد 3 سوايع 4 ساعتين ونص, اتسيتيرا. دابا مع هاد لي شونجمون سوسيو ايكونوميك, التغيرات الاقتصاديه والاجتماعيه,
فرضات واحد التطور ديال لو بلان ديال العادات والتقاليد والعقلية ديال لي كليون. باغمي سي شون من بين هاد التغيرات كيخصنا نفهمو لا ريدكسيون الوقت اللي ولا قصير عند الناس، ولا كيخدم مثلا واحد كيخدم 8 ل 12 جوج 6 ولا عنده ساعتين خصو يمشي يتغدى فيها ويرجع ايتترا، ما كيكونش عنده الوقت بزاف اللي غادي يدوزو اطابل. سي بوركوا لي تكنيك دو سيرفيس دوف ايفولوي. داكشي علاش حتى التقنيات ديال لو سيرفيس كيخصها حتى هي تطور afin de préserver une part importante au temps consacré au client، باش داك الوقت اللي كيكون قليل عند لو كليون اللي غادي يدوز عندي يدوزو في واحد الجو اللي كيكون مزيان etc. Cela ne signifie pas la disqualification des métiers de service, mais bien au contraire la naissance des nouvelles qualifications. ملي تنقولوا هذا الوقت ما بقاش داكشي ما تنقولوش انه لو سيرفيس صافي ما بقاش شي حاجه اللي دو كاليتي ولا هذا، ولكن بالعكس هذا الشيء بين على انواع جديده من لي سيرفيس اللي كتاهل البيرسونيل المستخدم انه يطبقها في العمل ديالو، qui donne au personnel une fonction relationnelle plus importante envers la clientèle، اللي كيفرض علاقات كبر ديال المستخدم مع le client. Cette approche doit s'appuyer sur des méthodes bien déterminées dont l'objectif principal sera la satisfaction des goûts et des désirs des clients. Donc هذه المقاربة اللي كنهضروا على الطريقة هذه اللي كتحدد لي الأهداف الرئيسية اللي كتعتمد على لا ساتيسفاكسيون دي غو ديال إرضاء الرغبات الذوقية ديال لو كليون ديال والرغبات ديال لو كليون. Ainsi, avec une certaine permanence, des valeurs fondamentales doivent être assurées. وهذا الشيء كيعتمد على كاينين شي حوايج اللي كيخصها ديما تكون هذيك ديما سواء في لي سيرفيس قدام ولا لي فوندامونتال اللي ضروريه خاصها تبقى وخاصنا نضمنوا البقاء ديالها. اللي اشنو هي اللي هي لا كاليتي دو لوفر، دونك الجوده ديال العرض ديالي لو كليون، دونك داكشي اللي بغيت نبيع لو كليون خاصو يكون دو كاليتي، و بيان سور لو رابور اوبتيمال كاليتي بري اللي كنقولوا بالدارجه كنقولوا المليح بثمنه. دونك خاص الجوده يكون الثمن ديالها ما تكونش شي حاجه اللي الجوده ديالها قليله والثمن ديالها غالي، وما غاديش يكون بيان سور العكس شي حاجه اللي الجوده ديالها كبيره والثمن ديالها رخيص. دونك troisièmement la convivialité الترحاب والروح الضيافه ديال لو كليون، l'amabilité du personnel bien sûr لي كليون خصو يكون محبوب مقبول etc. l'authenticité الاصاله ملي تقولوا لا ريستوراسيون عطينا مثلا ماروكان ولا هذا خاص تكون الاصاله المغربيه etc. l'atmosphère d'accueil خصو يكون الجو ديال الترحاب، وبيان سور كيك شوز كي بريمونديال اللي ديما ما كنتناقش عليها اللي هي لو sourire à toutes circonstances. L'ensemble du personnel, quelle que soit sa position hiérarchique, doit agir en permanence pour que ses relations avec la clientèle contribuent à atteindre les objectifs commerciaux et de gestion de l'entreprise. Donc, هنا المجموع ديال المستخدمين اللي كيكونوا عندنا في l'entreprise ديالنا على حسب الاختلاف التراتبية ولا الهيرارشي ديالهم doit agir en permanence، كيخصهم دائما يلتزموا ويتحركوا في الاتجاه ديال الريلاسيون باش لي ريلاسيون ديال لي كليون افيك لي كليون كونتريبيو اتاندر لي زوبجيكتيف ديالها، توصل الاهداف ديالها اللي هي بيان سور اهداف تجاريه وتدبيريه ديال المقاوله اللي حنا خدامين فيها او المؤسسه اللي حنا خدامين فيها بيان سور. اي ميرسي بور aujourd'hui.